So family members, welcome back to my channel. Aji bi moi Shitikola ward te, ward number 3 na, ward number 3 te ahi kena ase. Aru apni khan bishi jon para request kuri thakishe, comments kuri thakishe, etu karne moi tai logote ahi kena ase. Time napai kena moi jun bi ene ene hoi kena aji log kuri bole chance pai ase. Etu karne sir, apni moi ke time dia karne etu khushi pa laga ekta koi di ase, aru apni laga introduce first kuri dine family members khan logote introduce. Bishi khushi paise aji etu opportunity pa toh. Moi laga naam toh Bordoshi ase. Council manu. Shitikola ward number 3 para independent candidate ase. Acha, apni already koi dise, apni laga independent para jai ase enia. To apni kile etu independent to choose hoise? Decide hoi kena jai ase. Acha, etu sir, moi independent candidate to choose kura to eneka ekta ase. Mane moi ruling party ticket ekta loi kena jabole mon thakise. Aru etu propose kuri saise. Hoile bi aji etu present MLA advisor para loi kena BJP etu loi kena aha toh ama khan ward manu sob toh tai laga under te ase. Aru ama khan sob public toh tai laga umbrella te sob toh jai ase. Toh etu ticket issue te tai logot thile bi, moi logot thile bi, sob manu ward ekta te ase. Aru ekta bosti manu ase. Etu para, etu high authority khan etu ekdum wise decision. Etu amar jun bi kun bi partiality nathaki kena etu ward para sob manu duijon bi independent para jai jabi ne, ya koa para. Acha. To understanding te khushi para moi duijon bi etu independent te contest kuri bole moi nijor kena etia khara kuri ase. Okay. Next question tu, apni karne ULB election tu kiman ta important ase? Etu eneka ase. ULB election tu urban local body. Yes. Etu after 20 years, etu ama khan etu opportunity pai kena ahi ase. Aru etu ketia ahibo na, eneka ene bhabi kena thaka, aji etu ahise. Aru etu time te ama khan ward aru ama khan town para bi etu kinika part lobo na, kinika etu ahile kinika ki hobo, ki importance ase, etu ama khan sob manu jani kena ase. Aru tate ama khan etu bhal ase de, etu bia ase de kuri kena bhal kam kuri kena jabole ekdum koshish kuri kena thaka time te etu ama khan logot etu time ani dise. Etu para bishi khara kuri kena moi toh ekdum mon khushi kena aji khara kuri ase. Okay. Apni khan la ward te voters kiman thakibo? Ama khan laga ward number 3 Shitikola tate 542 voters ase. Acha. Apni olaile apni ki kam kuribole mon ase first, number one tu? Moi toh eneka bhabi ase, amar olaise koile public para ward te thaka manu, baba ama khan aro dangor chokra chokri sob para mon jor hoi kena amar ki selection kurise koile toh amar toh ward te mila mili kuri kena sob manu knowledge loi kena ama khan ward toh kinika hoile bhal hobo, kinika hoile kinika kot jaga te development hobo, aru especially moikhan ward number 3 toh bishi bhal jaga. Okay. Etu higher secondary, public ground, aru landmark tu bishi bhal jaga ase. Aru fishing pond, sob yate ase etia. Etu para ama khan develop kuribole bi ekdum jaga bhal ase koi kena moi toh ekdum khushi pai kena amar olaise koile etu sob tu sai kena ama khan etu elders khan, advisors khan, etu dangor chutu sob manu logot ene share kuri kena etu jabole aru etu develop kuribole bishi mon bikai kena bishi modot kuribole etu koshish kuri ase. Okay. Next question, apni politics to bacha hoa time para interest or khushi thakishe na ajikali para apni start kurina jai ase? Acha sir, moi toh graduation te pol science honours loi kena, political science honours loi kena moi graduate hoise. Acha. To ena thaki kena etu bacha time para etu ekdam khun te cha nishina etu political te aro society te bi ki ki te hoile bi eneka involve kuri kena, any party workers hoile bi, social workers te hoile bi, hoi, moi toh eko nai hoile bi activities alag alag te mane secretary ki ki sob bukhi kena aji eneka tak ahi ase. Aro bishi etu politics te interest dia manu ekta ase. Next question tu, apni khan la ward khan logote apni kiman tak relationship ase? Acha, sir, etu eneka ase. Etu sapna nishina. Okay. Mon te ULB election tu, aya, ama khan etu opportunity tu Naga manu khan tu napabo neki, eneka bhabi thakishe. Aro etu napaile bi eku nohoi koi kena moi laga maiki moi jun para para ta ministry mili bishi sal ulai ruling government ki ki te hoile bi sob ulai kena aha ase. Hoile bi moi laga maiki moi jun para para ta rasta te moikhan Shitikola ward te lane 1, 2, 3, 4 sob moi laga expense te moi banai dise. Acha. Aro eneka hoi kena latest etu bi rasta aro kali porson tak rasta bi banai di kena aro street light sob moi laga maiki moi jun para eneka contribution kuri para tak etu putani laga kotha nohoi. Hoile bi ward tate etu lage koa aro rasta tu bishi important ase. Etu para etu khan sob sai kena etu aro public etu lage eneka hoi ase koa time te niyom janai di kena etu aji tak tu eneka moi duijun para para tak ene helping hand etu contribute kuri kena aji tak ahi ase. Yate ekta add kuri di ase, family members khan para bi huni kena thakibo. Moi aha time te bi etu laga rasta te aise, bhal para aise moi bi. Apni khan para bi jane, kam bhal, kiman kam bhal kuri ase, etu la opor te nijor ki vote right ase, apni khan etu la opor te apni khan decide kuri na etu vote dibi de, etu laga ekta koi di ase. Aro apni laga kam bhal dikha time te bishi appreciate kura laga etu bi ekta moi la side para bi ekta koi di ase. Moikhan ULB election peaceful thakibo karne alag alag Dimapur, Mokokchung, Kohima na alag alag te bi thakibole ase, aro especially aro Tuli area te bi ase. Etu karne peaceful moikhan eku jhagara na thaki kena jabo karne apni laga words, encouragement words ekta duita lagi ase. Acha, sir, etu eneka ase. Peacefully, Yes, sir. Free and fair election. Yes. To, joa kali porson be common platform ekta Langpangkong Kagaz Chirmong para. To, matha te moikhan bhal para khushi pai kena attend korise. Aro etu laga kisa hi koi kena ahise. Okay. Aro etu time te bi moi tate thaka, etu laga mutu te thaka moi bi independent candidate Shitikola ward para moi bi tate bishi strongly stand kura moi bi ekta candidate ase de koi kena moi koi kena aha ase. Aro moi laga mane mon sob rakho ase, etu hi maintain kuribole, sob manu logot etu hi bhabibole, bhabi dibole bishi mon jai ase. Okay. Lastly, supporters khan, voters khan thakile bi, apni laga maiki para support nakorile, etu ekta moikhan bi mentally, physically strong ekta napai na, comfortable ekta bi napai. Etu karne apni laga maiki bi, apni ke election te jabo karne kinia kiman tak support kuri ase? Ase, etu eneka ase. Moi laga maiki toh bishi strong aro bishi wise thaka maiki ekta ase. Aro tai koa ase, ulabo, public para ama khan select kuribo, kile hoile Bhagwan ekta ase, amar duijon para eneka public ke madad kura, contribution kura, aro amar duijon ambition ekta thaka, mutu ekta thaka, etu sapna ekta thaka manu kile nolabo? Etu para bharata mon chutu nokori kena khara koribi de, enika aji tak patana phuki kena aha maiki ekta, aro moi logot best support dia manu, strong support dia maiki ekta ase de. Bishi khushi paise sir, apni moi ke time dia karne, aro viewers khan apni khan para request kura nishina moi loi kena ani dise, aro para tak moi kiman tak Tuli area te candidate ase, takan logote request kuri ase, moi kiman jon para accept kuri ase, moi takan sob ke interview to logote etu apni khan sob ke etu koi di ase. Thank you so much once again, sir. Thank you. Thank you.